Sakantikon ia A·chikko koborona rimchaksoa. Koborrangko parakatna skangba koborni katta bichongrangko poraiatchengna. A·doko bosturangni dam tangdoanina sorkariko nirokchina Saleng Sangma agana. Prime Hub Turani SSAI-o bimung segataniko ong·atanga. A·dok sorkari reservation policy-ni bidingo tom·e chamchirimange office memorandum-o adita dingtangataniko daka. Turani ma·a-parang a·dokni Education Minister Parag Sangmako gronge skulni neng·nikanirangko nirokatchina gita didianga. Kam am·enggipa chadamberangko cha·bokgiparangoni naljoke dongchina DECT mikrakataniko on·a. GSU, Gasuapara Regional Unit, Skotong Minister aro Pa Kartus R Marakko gronga. A·chik dolrang salsnini gisepo jorsal system-ni bidingo sorkarini bon·kame aganchakaniko am·a. Rangamalgri songo me·chik saksani grapako knae songni manderang re·ange naljokata. Nokni kamo dakchakgipa mandeni manggisiko man·a. Roster system baksa reservation policy meligrikjaenga, Adelbert Nongrum. Joljol chu·gimikgipa koborrangko parakatna. A·doko bosturangni damrang batroroaniko nike Congress-ni MLA Saleng Sangma ia mamlani bidingo sorkariko nirokatchina gita aganangaha. Uni aganani gitade kangal cholgrirangsan iani gimin agana ong·aija, indiba man·e cha·giparangba dam bariani bidingo namnikgijaniko agananirang donga ine ua parakataha. Songsalo janggi tangenggipa cholgri manderang an·tangtangni nokdangna salantio nangchongmotgipa cha·ani ringanirangko brena nangan baksana nok barana gamna, skul fees-rangko gamna, dedrangna ganding chindingrangko ra·na aro bang·a gelna man·gijagipa neng·nikanirangko chagronge dongna nangenga ine ua agandapaha. Badinge cha·giparang an·tangtangni namnika gita bosturangko dingtang dingtang damo palenga aro bosturangni damrang batrorogenchimoba manderangni man·gni dormaharangde apsanan ong·kuenga ine ua janapangaha. Tura Prime Hub aro Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI, nangrime a·doko dingtang dingtang cha·anirangko tarie bading chiwale cha·enggiparangna FSSAI-o bimung segatani program-ko Tura Prime Hub-o Mongolbar salo ong·atangaha. Ia program-o FSSAI-ni Assistant Commissioner TCH Marak baksana Food Safety-ni officer saksa aro sakbonga staff-rang bimung segatanirangko dakangaha. Tura Center Manager Lisa M Sangmani aganani gita ia program-ko Garo Hills-o cha·anirangko tarie bading chiwale cha·enggipa manderang FSSAI-o bimung segatani gamchatanirangko u·itokkujaani gimin talataniko on·a aro chong·motgipa department ba food safety-rangoniko license-rangko tarie ra·na man·aniko ma·sie ra·china miksonge ong·atangaha ine kobor ra·timgiparangna parakataha. Ia program-o sak 70 mangna bate gisik nanggipa manderang bimung segatangaha aro uamangna joljol email gita certificate-rangkoba on·angaha. Tura Prime Hub aro Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI, nangrime a·doko dingtang dingtang cha·anirangko tarie bading chiwale cha·enggiparangna FSSAI-o bimung segatani program-ko Tura Prime Hub-o Mongolbar salo ong·atangaha. Ia program-o FSSAI-ni Assistant Commissioner TCH Marak baksana Food Safety-ni officer saksa aro sakbonga staff-rang bimung segatanirangko dakangaha. Tura Center Manager Lisa M Sangmani aganani gita ia program-ko Garo Hills-o cha·anirangko tarie bading chiwale cha·enggipa manderang FSSAI-o bimung segatani gamchatanirangko u·itokkujaani gimin talataniko on·a aro chong·motgipa department ba food safety-rangoniko license-rangko tarie ra·na man·aniko ma·sie ra·china miksonge ong·atangaha ine kobor ra·timgiparangna parakataha. Ia program-o sak 70 mangna bate gisik nanggipa manderang bimung segatangaha aro uamangna joljol email gita certificate-rangkoba on·angaha. Tura Public School-ni chatro chatrirangni ma·gipa pagiparang a·dokni Education Minister Pa Rakkam A Sangmako grongenba skulni neng·nikanirangko nirokatchina gita didianga. Uamangni janapani gitade batanggimin February 2019 bilsio skulni principal kamoni neng·takaonin da·onaba chu·gimik jako ra·e kamko ka·na man·gipa principal-ko kamo rakkikujani gimin gital principal-ko rakkichina didiangaha. August 2019 bilsio Council of Indian School Certificate Examination, CISCE-ni ge·etgimin gita skulo 10+2 science stream-ko ra·gachina janapangaha. Unbaksana skulo kamoni neng·takgiparangni ong·kata bakan bangbang donggipa kamrango gapatchina didianikoba on·angaha. Uamangni u·iatani gitade da·o sakbonga teaching aro non-teaching-na sakbri mang kamo gapatna nangarang dongengkua ine janapataha. Skul nokni bimangrang, bi·sarangni kal·chakram biap, skulni sima arini pakma aro chi donchakram biaprangko namdapatchinaba uamang dabijolangaha. Unbaksana National Highway 51 ramaoni Polytechnic-ona taribagipa jean skulni ari ning·a gita ong·ani a·selo bi·sarangna kenchakani ong·enga ine gitalgipa ramako tarie on·chinaba uamang dabiangaha. A·doko kamgri ong·e dongenggipa chadamberangko kam on·gen ine email-rango wataniko name talchenggija ba sandichenggija aganchakanirango dakna nangja ine Directorate of Employment and Craftsmen Training, DECT, Shillongni Director mikrakataniko on·ataha. Ia mamilako saksa chadambeni National Career Service, NCS-ni bimungo kamko on·gen ine email gita ku·rachakako man·e tangka gong 1000-ko gamatahachim, indiba ja·mano una mamung koborrang dongjaha aro cha·boke kam on·na ku·rachakgipasa ong·a ine uiatani ja·mano kam am·enggipa chadamberangko mikrake dongchina DECT Shillong uiatangaha. Garo Student Union, GSU, Gasupa Regional Unit, Mongolbar salo a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma aro Baghmarani MLA Pa Karthus R Marakko Shillongona re·ange grongeaha. Uamang Gasuapara jolni chadamberangna dingtangmancha kal·chakram biap, Multipurpose Indoor Sports Hall-ko rike on·china lekka sedoe dabianirangko dakangaha. Indakgipa dal·gipa kal·chakram nokko tarie on·genchimode, bang·a chadamberangna kal·susaanio tangdodapani aro be·en bimangko an·senge rakkina dakchakani ong·an baksa, bang·a chadambe bi·sarang an·tangtangni changa sipaniko mesokna chol ong·gen ine GSU Gasuapara Regional Unit skotong minister-na lekka seachi mol·molangaha. Batanggimin salrango Gasuapara sima ari jolrango songdongenggipa manderang buringni mongmarang bang·en re·barongani gimin namen neng·nikani aro kenchipchipe dongna nangenganina ka·namgijagipa matburingrangoni chelchakna aro naljokataniko man·a gita Wildlife Range Office-ko Gasuaparao songe on·china gitaba a·dokni skotong minister-ko dabianganiko dakangaha. Roster system-ko kakket bebalo ra·gatanichi a·doko songdongenggipa Scheduled Caste, Scheduled Tribe, Other Backward Classes, OBC aro gipin man·a kragipa jatrang namgniko man·a amgen ine A·chik dolni President Thomas M Marak aganangaha. The A·chik Conscious Holistically Integrated Krima A·chik roster system-ko ra·gatanio chasongna dakpaenggipa kamrangko nipilesa reservation policy-ni bidingo kam ka·na nanga ine salsnini gisepo sorkarioniko bon·kamgipa aganchakaniko dakchina dabiangaha. A·chik dolrang uamangni a·bachengo dabigimin kattarangko pangchake roster system-ko namgipa bewalo ra·gatanichisa jatantina nama ga·kuko de·na man·gen ine parakangaha. Pilak public sector department-rango aro dingtang dingtang gadangrango A·chikrangni man·a nanggni bak rengchiko on·na man·e, batanggimin salrango ja·rikbaani gita che·eme nipilesa reservation policy-ko kam ka·na nanga ine uamang sorkariniko nangnikenga. Roster system-ko kakket bewalo ra·gatanichi a·doko songdongenggipa Scheduled Caste, Scheduled Tribe, Others Backward Classes aro gipin man·a kragipa jatrang namgniko man·a amgen ine A·chik dolni President Thomas M Marak aganangaha. Iako dakanichi batanggimin salrango A·chikrangko onchep sinchepaniko ba kakketgija kam ka·anirangko nipile namgniko ra·bana amgen ine ua agandapangaha. Sorkari uamangni dabianiko namgipa chanchirianirangko dake songdongenggipa jatni dilgiparang baksa golpoenba kakket aro bebeo kamrangko ka·na gita salsnini gisepo aganchakaniko nanggen ine uamang janapataha. June jani 27 tarik 3-ni bako East Garo Hills a·jani Chiading Police Station-ni ning·o donggipa Rangmalgre songo me·chik saksani grapako knae songni manderang re·ange nion stapgipa bosturangchi gitoko aro ja·jakko tapa gnanggipa me·chikko Tura registration garioniko me·asa saksa baksa nikeaha. Ua gariko salgipa me·asako sing·sandianiko dakon ua me·chik bilsi 4 mangna ong·pile mikcha ka·sagrikani gisepo cha·bokaha ine ua ka·donge aganchakskaha. Songni manderang ua me·chikko a·sel ong·gnioniko naljokatna man·aha indiba me·asa garitangko sale kate jokangaha ine uiataha. Da·sina knaengaro. Angko cheating ka·e bia. Dakpile angko dakpile tangka ropbe cha·jok bia. Ropbe cha·ba maidakkoba rama rambe man·an siakna sora. Banoni ara. Dakpile bilsi 4 ka·jok ma angko ropbe cha·jok bia. Ia nibo dakpile ang maibaenga nibo ia. Ia. Ia nibo ia. Nokni kamo dakchakgipa mandeni manggisiko man·a a·sel ong·aniko nokni manderang police station-na kobor on·atani ja·mansa uamang biapona sokbaaha. Police-rangni ua biapona sokon manggisini ja·ora gitoko plastic buduchi ba kae palang ning·ani box-o donako nikna gita man·aha. June jani 27 tariko Delhi-ni salgipeng Selaram jolo donggipa Jangpurao bilsi 25 ong·gipa kamal minggipa mande saksa kam ka·enggipani manggisiko Meghalaya Advocate General-ni dongchakenggipa nokni brigipa gadangoniko man·aha ine Delhi Police paragataha. Ia obosta ong·ani somoio Advocate General noko dongjachim indiba uni noktangni manderangde gnangchim ine koborna u·iataha. A·sel ong·aniko nokni manderang police station-o kobor on·atani ja·mansa uamang biapona sokbaa. Police-rangni ua biapona sokon manggisini ja·o aro gitoko buduchi kae palang ning·tuani box-o donako nika gita man·aha. Ia mamlani bidingo CCTV camera-rangoniko am·sandianiko dakenga aro so·ota ine chanchichipenba bade ka·angaha ine u·iatna man·soaha. Iani bidingo name am·sandianiko dakanggen ine police dolni dal·begipa paragataha. District level aro sub-divisional level chu·gimik 80% reservation-ko Khasi Jaintia jatna chamanio Jowai aro Shillong nasan ong·aigija Khasi Hills, Jaintia Hills aro Ri Bhoi gimik a·gilsarang apsan man·na gita nanga ine Nongrim aganangaha. North Shillongni VPP-ni dilgipa Adelbert Nongrim Nonggabor salo reservation policy baksa roster system meligrikgijanirang ong·enga ine aganaha. June jani 14 tariko reservation roster-ni gital office memorandum on·gipao parakatani gitade reservation policy baksa roster-ni meligrikgijanirang ong·engani gimin roster system resolution 1972-ko gital daktaina nanga, ong·jaode namdapatna nanga ine ua janape aganangaha. A quantum of reservation niamni gitade office memorandum-ara gimik kamrangko a·kangani ong·a, indiba 1972-ni resolution-ara bangbang ong·enggipa kamrangko a·kanganisa ong·engani gimin roster aro reservation policy meligrikna man·jaenga ine ua aganaha. B. Principle to be followed in preparation of reservation roster at para B.4-o seani gitade roster-ko chu·sokatna bangbanggipa biaprangko donna nangja, indiba niamo pangchake gapatna nanga ine ua dabiangaha aro segimin niamo mamung orto gri den·e galaha ineba ua agandapaha. Dingtang dingtang sorkarini department-rang aro officer-rang batanggimin bilsi 1-o kamna ra·napaniko see donaniko aro bangbanggipa ong·e dongenggipa kamrangkoba nianiko dakangaha ine Nongrim aganaha. Iarangsan koborrangde nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.